В бой! Есть пробитие. Попадание. Бой начинается. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Броня не пробита.